Anok kero ni, jujur ajak deh. Kito wak lok-lok maroh, dio punyo raso tu mace kito mengancam dio. Ha, gitu. Jadi apabilo kito buat lembut-lembut, ha, tengok yo terbolah ni. Yo terbolah doh. Ha, yo terbolah. Tengok. Ha. Oh. Keno maroh tu. Oh. Ayah. Apo ni? Nok note ni. Bok situ sudah, ha. Tak dengar dia suruh duduk. Duduk dia pula lengo ni. Apo ni? Apo ni? Tak dengar ore kato. Dio mace buleh agok kito maroh dio. Ha, tengok. Oh, malu. Ha. Malu sedih, aduh. Dok ego gah. Saye anok papa. Saye anok papa. Dok ego gah. Celakak abak yo mari denga sedih. Yo mace pandai, yo mace buleh tahu kito raso gano. Dik, sapo ni, dik? Kakak Sophia. Yo main ngan anok kito, abak. Sapo tu, dik? Kakak Sophia. Kak Pia. Ambik adik ni. Tino ko jate ni, Syah? Yo ado color, abak. Yo ado pensel. Adik, Kak Pia tengok adik kan? Kak Pia tengok adik, ha, Kak Nita tengok adik. Kito wak lolok tingga yo pulok, abak. Tengok. Malah, eh? Malah caro. Malah caro. Malah caro. Allah, bahaya. Takut anok kero. Alah, bahaya. Minto maaf deh, saya itu. Nyato pik bahaya. Anok kero ni yo ngaju ngan kito, yo lari. Bilo yo lari, kejut lah hok pue tu. Gapo larinyo? Astagfirullahalazim, malu Malaysia beraso. Haiya. Yo tebik. Dik, gapo adik ngosek ko ore yo? Oh. Minto maaf sak ito. Bendo tak apo, tak apo. Oh, hara mata. Aduh, hara. Deh, kito gi lain, kito gi lain. Sayo takut. Deh. Go gaya, go gaya. Saye ko adik, deh. Dok, tok si. Buke maroh ko adik, tok maroh ko adik. Oh, tok maroh. Saye ko adik. Oh. Deh. Go gaya deh. Oh, sia dio. Baru adik gurau. Wak apo adik gurau gitu, yo takut kakak. Neh, lepah ni jange wak gitu deh. Jange wak gitu deh. Neh. Duk molek deh. Malu sia dio. Iyo. Yo suruh sedih itu, itu dio. Tapi kito belakong sekali lagi deh. Ni takdok ore pue, tak apo doh. Ha, ni takdok ore pue, tak apo doh. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, tu dio. Pandai adik gurau, kejut ambo ni. Kito kejut jugok abak. Mujurnyo tawak seluk anok ore tidok mampu gerah pah pitalana gini. Ha, duk bawoh deh. Kito wak lolok ni takdok ore doh, tak apo doh. Ha, duk bawoh deh. Duduk bawoh, duduk bawoh, duduk bawoh. Duduk bawoh. Tingga, tingga, tingga. Malu pulok raso awak. Aduh, parok. Bagi, bagi, bagi. Bagi. Bagi, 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 bagi. Allah. Dok tingga, eh. Gurau ya. Allahu Akbar.